Con il numero 2, dal Paese delle Meraviglie, Marcello Cervellin. Il primo punto. 2 a 1, Bergamo. Yes! Finisce 25 a 21. Ci prendiamo di forza e di carattere il primo set. Velocità Carnevale.